Dwi wedi prynu eitrach o rwla, jyst i wneud cynnion fi yn hyn, lly. A dod fi a Alwen Edwards penderfynu, jyst sgwynnu cynnion. Nath rhyw ban gofynth ni recordio nhw. A dwi'n mynd i wneud o blaen. Nath o digwydd o'na, lle. Nath ni'n wneud o mewn bedroom. A ar ôl hynna, nath mwy o ban os gofyn, os wedyn ni'n recordio nhw. Oedd rhaid ni symud allan o'r bedroom yn diwedd. Tony yn gwybod un byd amdano fo o gwbl. Yr un peth o'n i'n neud oedd grandor o music a dweud, o, mae hwnna dda, nhw'n gadw hwnnw. Ac oedd awn wneud bod dim arall. Ar ôl o fynd, o'n i hollol, oedd rhaid fi dysgu sut i connectio bod dim i fewn, cos Tony yn gwybod dim byd o gwbl amdano. Oedd yn gwybod bod dim amdano fo wan. Dwi'n mynd ar hyd stwff, beth dwi'n clywed, dwi'n mynd ar ysgynno i'n byd mawr o gwbl. Rhyw beth dwi'n trio wneud ydi trio cael y band allan fel maen nhw'n swnio. Dwi'n mynd cio, os dwi'n clywed band bythio, ti'n mynd i weld nhw'n fyw, ti'n meddwl, heina di'r band, nes i clywed ar y tap. Dwi'n mynd cytuno fanna, dwi'n mynd cio gantar band fel maen nhw. Dwi'n highlight yn o gwbl. Dwi'n meddwl, os oes yna gân yna, gyda chi'n recordio fo ar cassette dy hun, os di'r gân yna, sy'n mynd cael llwyth o bethau mwg. I ddod â gân allan. Be dwi'n meddwl, os dwi'n gweld band bach, a dyn nhw'n methu fforddio fo, dwi'n cymryd dwy fawn am ddim, jyst i roi hand yn nhw, ti'n danes yn nhw sut mae pethau'n gweithio. Dwi wedi cael 5 neu 6 o grwpiau bach, a maen nhw'n dal i fynd fel athan ddiffyn. Nhw oedd yn y bands gynta. A dyn nhw oedd yr offer iddyn nhw jyst i ddod i fewn, wneud rhywbeth sy'n rhaid nhw'n ddalu. Ar achos dyn nhw'n wneud pres ar y pryd. A maen nhw'n methu fforddio mynd i fewn i studio, mawr. Jyst roi chance bach yn oed i gwir. Does o'n neb di pwysio bands Cymraeg o gwbl. Rioed wedi'i gwneud. Mae rhan fwy o pobl yn aros yn saff. Os dyn nhw'n gwybod rhywbeth yn mynd i werthu wedyn, wnaethon ni'n recordio'r band yna. Wedyn ti'n saff, wedyn fi drai wneud hynna os dwi isio. Ond dwi'n dal i fod yn effernol o head press a bod dwi'n dal i fod ar ôl 2 flynedd. Mae pob yn chwilio ar y funud, dwi'n meddwl, tos o'n byd pendant. Dwi'n falch, dwi'n digwyr bod pethau mor gwahanol yn dod allan. A cofithio jyst dal i fynd, dal i chwilio. Digon o grwpiau yn y gwmpas ar y funud. Ond dwi'n dal i feddwl, tos o'n sy'n byw mawr yn mynd lle, a thyr oedd yna, 5 mlynedd yn dal. Os am venues da, ti'n meddwl. Mae pobl yn aros i ffwrdd am ryw reswm. Gyd i fynd i gig, a byna ti hanner can bobl yna. A mae'r gig di costio ti 700-800 i roi dar. Mae'n rhedeg ar gollad o hyd gigs, di. Mae maffi yn musician da, ti'n meddwl. Dwi wrth y modd, mae'n musicians da yn dod i fyny hefyd. Mae'n i gyd yn parchu band fath o maffia, mae'n i'n tyfu fyny efo nhw. Mae'n dal i fod yna. Dwi'n modd, dwi'n falch gweld grwps fath o maffia i dweud hei, ti'n oes talon. Ond heddiw di heddiw.